Ia hi koe e amoni te kanolelei. Koi ape, whaitu me kai kanolelei ani. Ka inga mamata mai te whiawhi, whakapapātu malo i te kātaki. E tōno whaipe i te kuka i te aho nei, pēr ko te ki kuka kanolelei. Ane au whia iloi mea furiki ai, ai ni la. Ko ni e te whawhine ane na teu i, te lei kua whamalo atu, malo i e tau kātaki. I whoki malo whitu sa kātaki, pe si whaetutua ngana ni ngāwe, malo pesa akora i a kātaki. Ko te uaki konga te re au whakalawelawe, i e te hingoa tau ki kuka, pe ko tea. Iyo, i te whakawhalani e hingoa ko te gratin palourdes. Iyo. Pe ko tona o hinga la, ko tea i a te kano i whingota pe ko te ika whuki a e tō whakaaungai, mo whai aki i a te palourdes, i a te gratin ai i te whakaovea. Iyo, ko te whingota pe ani e hingoa ko te kaloa. Iyo. Ko mahino mai ko te whingota tā whito aia mo o teu i aki a tā kuka i te a whiawhi ani, ka e te re au whakaamupe, pe whialala ke whakamahino hino mai, i e tō whaahinga konga e aonga ki te teu i o te ki kuka ani, mai tōna kamata o au ki tōna whakaosi. Iyo, whetu. Ko ni pē tuku, o au ki whoi oni e lua, mo tā mo persi e tahi, mo te whoi lai. Iyo. Ko tōna uhinga, ko whoi oni e lua, ka inga, ko whoi oni, ko ni e mahino mai aonga ki te teu i o te kuka, pe e whakafufua la te re, ka paula ko te toko wha, toko nima pe toko hongo furu. Ko te whakafufua ana e ne au hiri, whakafufua le vai ana ki te whoi toko hongo furu. Iyo, whoi toko hongo furu. Mo ka ailua tu whoi oni. Toi aonga ki ai mo te whoi lai. O whakafufua whoi lai katoa e tahi, whoi lai e lua pe toru. E tahi. Iyo. E tahi, pēr mo te ki mo e persile pe lewa ai kulango tō mahani furi pē ka inga, e tō pē te koroa, hei ki whara whuki hona mau i uwea nei. Kua kamata pē, nā tō ani whai oro tō whakapaparangi, kua mau pē. Pē ko ani la. Anine tō pē te koroa. Iyo, ko anine tō pē lewa i te koroa ka inga, ko te ki mo e persile anine tō pē lewa i te koroa. Tā hoko atu te re, hei iei pēr mo te tahi ukonga e aunga ki ta tā ki kuka. Iyo. Ko ni, e tonu ke iai hau gruia, ko te wholomasi, o si rape. Kia koutou he ki mahino lele ki ai, e tō pe ia i te koroa mo re whara ho na mau i uwea nei, mo teu i aki e te ki kuka ani. Ko te tahelewa ani ki konga te re. Ko te ki whoi crème fraîche. Crème fraîche. Ka paula hongela ko ta tā ui, ko te whoi toko nima, toko hongo furu. Ko ki whoi crème fraîche e fia e lua le vaia. E aunga ki i. Ki whoi crème fraîche e lua, mo ka pau ko hau whoi toko hongo furu e ke whakawhe mai. Pe au hinga la ia pēr mo te pake ani, pake whoramasi, ko te ki pake pē tahi. E tahi. Ia, ko te ki pake pele vai tahi e aonga ki ai. Ko o sea tu ia te uki i konga ani, ko te alewa lahe tahi uki i konga e aonga ki te... Ani, tonu ke maamutau kaloa a. Te kaloa a. Ka whope 1 kilo, 2 kilo de kaloa a, kilo lua. Ko te kaloa awhiki ani, ko koe pe whuki ai arua o tai mai. Pea ko te kaloa ala ani e tuku e kua whakamoho, pe... Ei, ko se au mai o haka, o tana whakamoho aia, o te lewa o whakamaa, o tuku pē lewa ki tona kukai. Tātou hoho atu, e iai pēr mo te mangisi lewa e aonga ki ai? Ia. Ko te mangisi ani, ko te whoi uwhi. Nea mai pē o ke whai aki, kai whea la pē, tau whai aki te talo, te mei, te putete, mo te hopa, te mangisi furi o uvea. E whara pē tau whai aki te gratin. E ia he whahinga uwhi e tonu ke whai aki a te gratin ani, pe koe uwhi pē ia ke mau. Uwhi pē ia e mau. Honge pē ko te umangisi a ke kehe o veni. Ia. Ko ia ka inga, e au te whakamanatua tu pē. Ia te uki i konga a e aonga ki ta toki i kuka mangoni ani ka teu i. O hange ko tona whakamahino mai te whawhine ani. Ka ko hau toko nima, pe toko hongo furu, ko au fo ioni e lua, pe e toro. Hoa mai ki ai, pe amo tau fo ilai, hange pē ko tona tuku atu, e tahi pe e lua. Pea mo tau ki mo i persil lewa, ko te ki i akau ani e mahino mai kua maupe i uwea nei, ka kei whai ngai, ka kei wharape i a tau tō i te koroa. E toi aunga lewa ki ai pea mo tau ki foi crème fraîche, e ke arapeo tō i te koroa, o whea iai ki tau ki pake whoramasi, e ui te whakawharani ko te fromage râpé. Pea osi lewa aia, pea ke toi whakaaunga i pea mo te whingota ani e tō taipe i te tai, e ui ko te karoa a. Whawhine ani e to e whaiva ngelu whuki. Pea tō whakaosia tu lewa aki i te mangisi ani ko te uwhi.
E toe mahino mai ia te re, e toe whara pē mo te whakaonga i o te mangisi kehe o uwene i o hange ko te talo, te hopa, pe ko te pukaka he whaahinga mangisi pē, e aonga ia ki te whai o te Gratin ani. Te re, kua whakalonga atu lewa, ki te whaahinga teu i o tata ki i kuka, pe whewhea i a tona kamata, ko te a tā urua ki whakamaa. Ko te oni o whohi, Hei. pe awe le vai o tutu usi pē, pe mio ai le vai. Iyo. Pe osi le vai, pe awa te karo a o mio. Mio whakatahi. Whakatahi. Oho, tō kehe pē te oni, pe hoki mio kehe pē te kalo a aia. Pe osi le vai aia, pe ai le vai ki te kulo, te ki imo lolo, ai te oni, ai kua mio. Osi pe huai aia ka kua vela lele, huai fo te karo a kua mio. Porque osi alewa, pe ai lewa te crème fraîche. Pe ama lewa te uwhia ai o whakamalu, o tuki te malu, pe mio i te masini, maka ai whewheka whau. O whola lewa ia i te whoipā. Pe hili fo te farces lewa ia, po si toka lele i te kulo. Ko la Haufetu'u'aho. Ja, koa. Ne e te re whakafufua la mo ka pau ko taipā ani, whera ke minuta fia. Minuta hongo furupe. Minuta hau furupe, e? Te kua moho o si fukia i te kulo. Se ona i te tau te pāpita. Samla piko o se te kai te mea kai ani. Ka pala e ko te mea kai pe ani ki ta kai te hawhuri pe whalele osi. Te re, malo i tō ofa. Whakamalo atu i te aluanga o tō whakataki pēr mo te teu i o tatou kukamangoni i te awhiawhi ani. Ka inga mamata mai, ko nā ia te ngataanga o te whekumi pēr mo te kumilongo. Tatou te hina mutuanga ane o te whare nei. Whātu mutau i nei atu e hok tō te whakatahe mai ki te waha ataha. Si tau tai pe a tau tau te kanolelei.